nanggung asal berbagai rupa nyawa si munafik mulo kasalapan orang munafik mendapat hukuman di kara neraka oleh api jahanam. Rabi Allah Rabbi bantuan kita Nabi Muhammad penghulu kita hai sahabat adik lan saudara. Assalamualaikum kakari jabai kadi sabuju manona patu oi kadi ambil isi kadi buah kulit kebanyakan pada kili orang nyuelo hatinya sakit mukul merah kanyala karui babi rapu kunjiang babi rapu sabui namu mengajar namu menurut sangko kadape balik di dapui natakannya sajo natakasi kulit sampai rantana labadare sajo ibarat menyukai padina nampu ada orang tabuan ada tolan paguno ini misal dengan nyatu ayana Tuhan tolan sarupo namu abalago samo-samo kita dek manggayo kawan awak laluko karano dekat badan binaso tolan sarupo coba gak keranggo urang tabasalah lah di gigi ju sampai ranjanti tabang kesamunyo siku aku mari siku badan tadelu umpamu si bisu berasian jago takkan alai takatuan tidur orang mau tanya baikku awak menumpang menuju puluh urang tagala awak tangangu nyoraca kekurannya sangko kudu baik itu lah jadinya pikir mana Ya Allah dalai mati ladekan diri la di dalamku ulima la di dalam
Allah la selamat la nyonya wa nebapulaka Allah la selamat la nyotuku la tarimo oh tanah la diaku nabi masuk saruko oh dana itu pengajian la di dalamku lima iyo wahai lale sahabat lai tolan so udaro iyo dengan lesambuangan dari kami aduh dan mengkulai kami sambung dengan dosa abadnya iyo adola de basaba dia dobaka arano iyo negarano dikandakan iyo deka kami abadu karena dosa banyak ya mulai ya dona masabah bakarano ilalah kami badu ilala ala ala biasa saja ya mulai oh biasa dia ada biasa di limbago ilala ala Allah sile badala narayo mata biana nyoman dia de baruma tanggo itulah de nyoa ada iyo saja dahulunya iyo sampai sekarang ini lele bae tujuh benar gini lah baitullah oh tadi ore karena kami olah de mengaji pulo tantu lenyo kami o kamangaji lenyo pulo pendekaran olah
Iyo pentiang nandi kita Iyo penteng lay sekali olah di bidang laya kamu jangan ikut pengajian dari kami badu non narape sidang nana umum di bagu ada sabalu disusun darah jodagi yang kulit pembalun nyawa dijadikan Tuhan wapurun hulu dari tubuh sampai 1000 tahun baru ditampol lima kewadan ditampo Jibril tanah sajanggan di dalam saruko janatul adenan wahai saudara simak gambarna nah kami terangkan bagi nyawa itu banyak kita supaya nadilah katamu putih ura alumah tiga baginya banyaknya nyawa satu-satunya kami padilah mula pertama nyawa sultania kedua nyawa moja samania ketiga nyawa panamu rohania itulah nyawa sabananya nyawa nyawa sultania wahai sahabat di hati kita inyo patampe inyo pun satu dengan Muhammad Jokan laulai paham haji tarikat nyawa jasmani jokan lau diliye antara udara jodagnya ada inyo patampe demikian lagi antara tulang jore keterangan nyawa lagi ditambah monyo banyak kato alumah tarikat lagi Sofia arwah tamais kato satengah kasihnya warihan oh kato satangah mengando itu sumang ibu dia dinamakan satu nanampe apabila kita wakadulalo oh nyawa jasmani oh inyo kadare antara bumi jo langit inyo patampe oh nyawa rohani inyo pun tetap di dalam jantung jantung inyo patampe terangan nyawa oh lagi ditambah terangan nyawa ditambah lagi apabila kita olah sampai mati di tubuh akan tinggal di nyawa kapai kembali nyawa oh banyak terbagi manili agapado amalan diri apabila kita olah sampai wafat itu buah tinggal di nyawa barangkat oh sampai bilangan oh salapan pangkat manili agapado amalan diri manili agapado oh amal ibadah namulo pertamo nak kami tarangkan oh nyawa ambia rasul pilihan tapi nyawanya oh nyawa di sana oh nyawa gaduh
nyawa aluma orang johari bertempe nyawanyo Jannatul Firdausi basanang sanang selalu waris nyawa katiku tambahan lagi nyawa ketiga tambahan lagi nyawa mumin di dunia ini Nanalay nyo ta'ala patanyo pagi Buki kasturi nyo nyawa nyo pergi nyawa gaampe na kami patarang Pura mati sahil di galanggang parang Nang kanay de pelor atau de padang Dirano agamu inyo perjuang Di kalimbu tamburu nelay nyawa ng basarang Iyo puro lenyo ijo dalay kalaw na gani pandang Nandiyan kamari dan nabuli tarabang Iyan kumari ala buli tarabang nyawa kalimu na kami panyatolay nyawa mumin tetapi badoso di awang-awang Lemampe nyawa nyo di dalam sinjila nyawa tapi jaro Pinjaro nyawa sarato le tubuh nyo Pemanang gua ngasap layo babagai rupa nyawa seikan sagalo kana sagalo kana analai beriman ka ibu jo bapa di bukit kasturi Le nyawa talata Nambaunyo harum lagi samur pa nyawa katujo kapir cilako Nyawa nyo sinjin nyawa ta pinjaro nyawa katujo oleh kapir cilako lah di bawah bumi sampai le nyawa nyo Manang gua ngasar babagai rupa nyawa si munafi ulo kasalapan mulo kasalapan orang munafi mandape hukuman di kara neraka api jahanam di dalam layo Al-Quran dan kabar layo nyoboyan dan inan lamun pina dan buni layo piraman minal iyo inari oleh pulo iyo tambah olah jadi layo rasonyo nanti soal iyo pengajian Nangkola piala dari itu Nangko inang lapanyuruan oleh api iyo la pada le puntu iyo la anyu Itanaya pilayo lapadam Nan karate layo balipe Juru tulis iyo badala Ode kabadonan la siapo iyo le kito le tanyo Ode nanomba adalah pulang Dekana padonan de lautan la pulang le kana padone la witan Ojo kalau babidu Ojo kalau wio nande nyolawi Ladi jadi nande
dan sampan. Sana lamun de lamun nyola de lano tidak ada kakara. Dan soal pengajian sekian dahulu lah kami baca. Sekian kami baca pada yo malam lah de nyonangku. Ini bala de karanca. Bala de kasero. De nama nunan de karanca. Yo pandala de jo mato. Na edo iyo nan de nyobuni di dangai yo nan jo talingo. Payola de na sana si pinon tolai basamo. Tantu iyo nan kadihibur gasa patanan la jodoh. Yo antale kanamo dan yo antala pun tidur. De kanaran ola de hiburan memang penting la di kita. Yola pentala de sakali yola neni yola la de kita. De nani kola de hiburan. Yo dengan kampulo. De nan tantala de nyoma no tolong iyo nan di panyato. Yo dengan la de nyomana la de yo muntona na basamo. Na kami iyo nan de nyobari gasa patanan la jodoh. Yo dengan la dosan na de kana salat ribo. Hiburan iyo kami buwe iyo panjago-jago mato. Yo matola de mangan tu ole supaya ole na jago. Iyo danya kambana. Yo sekarang nyonangku. De layan tanang kanamu iyo antah kaba mano. Karano de lagi tolala mota amanjubo. Apalagi di malam kini dekan sudah yolah nyato. La sudah lenyonya tola dia te rumah tangga. Dekaran nonanyo kita kini di dalam video. Itu lenyo bana denang kalau la dikiro. Yodanya kambana. Sekarang anangku. Yo irama nang kasih dah baabana kiro-kiro. Itu lenyo bana pada malam lenyo nangku. Manu sagalo hadiri masamu. Gadang jokete tuo jomudo. Kadang jokete tuo jomudo. Tiara pulo jola gulamu. Anta kalamun anta pun tidur. Karanonyo kami sari manjubo. Jarang batamu sarupo iko. Matamu saruponyo iko. Kini dunia isu akhirat. Samu dipakai kadua-duanya. Sama dipakai kedua-duanya. Kanan lo pasalanian. Natarang jalanan kasaruko. Tarang jalan oleh kasarugo. Nan situ jua bandanyo dalam. Nan sakambui pinang mudonyo. Sakambut pinang mudonyo. Usah di dunia dipatuluikan. Indah selama isu harinya. Indah selamat isu harinya. Masalah padi di tengah sawah. Dimakan pipi si burung bondo. Dimakan pipi si burung bondo. Indah bakuli indah badara. Nyokuli mah Sama tonyo mato. hanyo kulima sama Tomato. Hasan Husin siana Ali mati baparang pisabilillah.
Nabi Agamulah banyak Yunan berubah Agamulah banyak Yunan berubah Rumpun batuan rumpun talang Samu babi yang nan kaduonyo Samu babi yang ayo kaduonyo Labungku apungguanan de sumbaya Angin pamusaji bamalianyu Nan bala karambia mudo Nan sabala makan dahulu Sabala makan dahulu Kaca-kaca masuk sarugo Oh Nabi Muhammad palian dahulu Nabi Muhammad palian dahulu Kacimpu apa menana mandi laku jika pamenan kato Lapi bata jopa titiri karena dolai mangato Oh dengan niko gara-gara nanti akhir lai curi to di akhir lai curi to lenyo dangale kana pulo Dari rumah ke Pariam mana jalan tarantang 3 kilo Kalau lai pandai mencari Tuhan alun di kaku Allah terasul